Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe zwenn nou pou nou koz lor laktialite an kreol. Anou get bann tit sa zournal la. Later finn tranble dan Birmani azordi, enn vintenn personn finn mor ek finn resanti bann sekous ziska Thailand ek Lasinn. Avan ti pe refiz zot aplikasion otomatikman. Aster pou admision dan liniversite, pou konsider bann kandida ki finn gagn kredi dan SC ek 2 A level dan HSC. Bann detay dan sa zournal la. Nou pou al Pointe-aux-Piments dan legliz presbiterienn, kot yer Premie Minis finn partisip dan bann lapriyer avek bann fidel. Limon Rodrig konverti pou vinn enn parfin haute qualité de luxe. Voyaz a Rodrig, se enn proze konpagni Yellow Process ki permet lemond dekouver Rodrig ek li osi ankouraz enn prodiksion dirab. Nou koumans avek sa nouvel la, Birmani finn tranble azordi avek sa seism la, enn magnitid 7,7. Li finn koz bann gro dega ek sem panik mem andeor so bann frontier. Finn ena bann sekous ziska Thailand ek Lasinn. Dan Bangkok, enn batiman 30 letaz ki ti an konstriksion finn kraze ek selon bann dernie update, nou aprann ki ziska aster la finn ena 140 dimoun ki finn mor lakoz sa insidan la. Annabelle Volbert. Finn ena enn tranblemandeter magnitid 7,7 dan Birmani azordi. So lepisant ti 16 kilomet nor-wes Sagaing. Apre sa bann destriksion la ek bann risk ki finn ena, zint militer finn proklam leta dirzans dan sis rezion ki finn plis afekte par sa tranblemandeter la ek li finn osi demann enn led internasional. Finn osi resanti bann sekous dan Thailand ek dan Lasinn. Dan Bangkok, enn batiman 30 letaz ki ti an konstriksion finn grene ek finn piez enn karantenn travayer anba bann debri. Par mezir prekosion, Bangkok finn sispann so servis metro. Souvan, Birmani gagn bann tranblemandeter. Par exanp, an 2012, enn tranblemandeter finn fer 26 mor ek finn bles plizier santenn dimoun. Akot nou dan sekter ledikasion, pou prosin rantre dan liniversite an Ziliet ek Out, pou ena bann nouvo kriter admision dan bann institision piblik. Aster pou konsider bann kandida ki finn gagn trwa kredi dan SC ek seki finn gagn de A level dan HSC. Avan, otomatik pa ti pe aksepte sa bann kandida la. Sa desizion gouvernman la pe koriz enn inzistis, selon minis Sookon, me bizin kone ki sertin liniversite zot determine si zot pou donn enn kandida enn plas dapre rezilta HSC. Bann explikasion Sylvana Parimamon. Apartir le 2 avril e pandan 2 semenn, plis ki 3000 etidian pou vinn isi pou finaliz zot kandidatir. Isi, se sant admision Liniversite Moris. Pou larantre 2025, pou ena bann nouvo kriter seleksion dan bann institision piblik. La meritokrasi vedir ke nou ti ena two A levels avek two advanced subsidiary, or three A levels and one advanced subsidiary. Me la, bann etidian ki ti bann school leavers ki ena zis de A levels, zot pa ti eligible. Mintnan zot become eligible. Me kouma sa pou pase pou bann nouvo kriter konsernan trwa kredi dan SC? Pou gagn bann etidian ki vini avek zot trwa kredi, zot ena zot HSC, zot recruited, me zot resi traverse pandan 3 an, have been successful. Me ena osi ki ena bann performans ki pa telman korek, me nou bizin ankadre zot, ouswa zot bizin met bann bouche doub. Aster la, enn zenn ki gagn trwa kredi an SC ek de kredi dan HSC, li pa pou trouv so dosie kandidatir otomatikman rezete. Nou vinn koriz enn inzistis. Si enn zanfan gagn trwa kredi, oubien kat kredi, e li inportan ki nou konpran, e li gagn so de A level oubien trwa A level, be li pou kapav soumet so dosie, ki pa ti pe kapav fer avan. Dimoun pe koz nivelman par le ba. Dimoun pe dir koumsa nou pe dekouraz zanfan. Non. Si enn zanfan anvi gagn kour ki li anvi, ki li dezire, be li pou bizin travay bien. Pou bann akademisien, sa inisiativ gouvernman la, li osi enn solision a labes kontini nonb etidian ki pe gagne dan liniversite sak lane. Rezilta, vielisman popilasion, sa ti pou kapav koz a lon term enn problem mindev. Se enn vandredi ki pou res memorab pou Brightfield International School, 269 zelev. Sa lekol la finn al State House azordi, enn lexperyans inik pou zot, selon Prezidan Larepiblik, Dharam Gokhool. Farah Konay. Dekouver State House, enn bann landrwa bien sinbolik pou nou pei. Se oportinite ki 269 zelev depi Brightfield International School finn gagne zordi. Se Prezidan Larepiblik ki finn akeyir tou sa bann zelev, ek Dharambeer Gokhool finn swete ki zot vizit dan State House res enn lexperyans inik. Nou bann zanfan reprezant lavenir. Nou lavenir e lavenir nou pei. Nou bizin fer zot viv bann moman ki pou akonpagn zot toutlong zot lavi. Seki pli inportan, se zot bizin ere. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Anou batir nasion morisien. Dan Brightfield International School, bann zelev depi maternel ziska primer swiv enn program ki favoriz devlopman global enn zanfan. Apre enn remiz kado, sa rankont avek Prezidan Larepiblik finn termine par bann foto an group. Vizit bann peti finn kontigne dan bann zoli zardin State House, sakenn pou ena boukou souvenir lor zot zourne. Pas beaucoup de gens ont cet accès de venir dans le State House et de voir le président et les policiers. Et je suis très honorée d'être venue ici aujourd'hui. The president's speech was very good and interesting. We went on the stage and the photographers took some pictures with the president and the students. The president was nice. He had a great speech. Everyone respected him, and he also had a nice suit. And the gardens, they were beautiful. They had lots of flowers. Sa vandredi 28 mars pou res enn dat inportan pou sa group zelev depi Brightfield International School. Yer, ou ti swiv sa dan nou bann biltin informasion, Premie Minis Dokter Navin Ramgoolam ti dan lenor pei pou plizier vizit. Li ti al an dernie dan legliz presbiteryenn Camp La Cloche dan Pointe-aux-Piments. Li finn partisip dan bann lapriyer avek bann fidel. Megan Ponapanaiken. So vizit dan legliz presbiteryen Moris Camp La Cloche, Premie Minis Dokter Navin Ramgoolam ti tenir boukou a sa deplasman la. Sa kongregasion la ti akeyir li pandan dernie kanpagn elektoral. Enn moman rekeyman ek lazwa pou tou bann dimoun ki ti prezan dan ti legliz la. Avan tout desizion, rod lasazes de Die, rod disernman Bondie. Parski avek nou prop sazes, nou pou sirman fer bann fos interpretasion ou bann fos desizion nou pou pran. Me kan nou plas tou dan lame Bondie, sa li enn lot. Invite pou pran laparol, sef gouvernman finn koz lor linportans Bondie dan nou lavi. Parfwa Bondie fer bann zafer. Ou kone, ler mo perdi eleksion 2014, premie fwa ki mo pa eli momem. Toultan kan mo eli, mo res dan, mem mo perdi eleksion, mo res la parski mo bizin remersie bann dimoun ki'nn vot mwa. Me 2014, mo pa'nn res la parski mo katriem. Ler mo rant lakaz, mo madam, mo rante, li dan salon. Li dir mwa, mo anvi dir twa enn zafer. Mo dir, dir mwa. Li dir mwa, Bondie kone ki li fer. Mo dir, to ena rezon. Ofet, sa lepok la, bann kamarad kone, mo ti pou kit politik tou mwa sa lepok la. Me Bondie mem ki fer mwa reste. Bondie kone ki li fer. Antouka, nou rant dan enn sitiasion ki nou kone difisil. Me nou ena konfians, parski nou ena, kouma koze dir, dan tanpet ki ou konn bon kapitenn. Ena bann bon kapitenn dan lekip la. Ti osi lokazion pou Premie Minis zwenn bann fidel ek bann abitan sa vilaz lenor la. Dokter Navin Ramgoolam dir ki li pou al dan bann lezot rezion prosennman. Zidisier Lakour Siprem finn rezet avek bann kou petision elektoral Vir Abhimanyu Trilochun pou konteste eleksion Khushal Lobine, Patrick Assirvaden ek Fawzi Allymun dan nimero 15 Lakavern Phoenix. Bann ziz Véronique Kwok Yin Siong Yen ek Azam Nirwa finn dir ki petision la mal fonde. E petisioner la ti pe baz li lor bann Misie Moustas Leaks pou konteste eleksion trwa eli la. Bann ziz pe estime ki selon lalwa, bann defander pa kapav responsab bann akt enn lot personn, mem si li inkoni. Biznesmenn Rakesh Gooljaury finn retrouv liberte kondisionel apre ki li finn pas lakour o Zil azordi. Li finn pey enn kosion 250 000 roupi ek finn sign enn rekonesans det 1 milion roupi. Azordi, ti aret li pou enn ka evazion fiskal. Financial Crimes Commission, an kolaborasion avek Mauritius Revenue Authority, pe fer sa lanket la. Bizin rapel ki dan fevriye ti aret Rakesh Gooljaury dan kad enn lanket FCC konsernan bann pre toksik. Bann lezot nouvel, enn konpetision a kot finn koz lor linportans bann valer bann sitwayin, parmi ena integrite. Konkour diskour lor lintegrite a kot bann finalis finn bizin bien swazir bann mo pou ki zot inpresionn bann ziri. Detay avek Pranav Biari. Mazinn enn lalimier pe briye dan enn lanwit bien nwar. Lalimier la, li pa for, li konstan e li ferm. Sa lalimier la, li pe gid nou sime dan bann moman difisil, kot tantasion pe bat for. Sa lalimier la, se lintegrite. Sa bann parol Eddy Dantier la finn konvink ziri pou donn li premie pri dan konkour diskour lor lintegrite, dan kategori bann dimoun ki ena plis ki 25 an. Enn tem ki finn osi tous bann zenn, kouma Isdihar Jonou, 17 an, ki finn gagn premie pri dan kategori mwins ki 25 an. Diskour kat lezot finalis finn osi atir latansion lasistans ek finn fer zot resanti boukou lemosion. Enn kikenn ki integ, li rekonet par so bann bon kalite ki li ena dan li, par so bann bon travay, par so bann langazman ki li pran, par so bann responsabilite. Tou kiksoz ki li fer ena so lonetete. Enn sistem solid, kot nou kapav pratik sa bann valer la. Nou pa bizin per pou fer bien dan enn demokrasi. Zot dir ki lintegrite, li enn melanz lonetete dan seki nou fer, bann prinsip ki nou respekte. Ena dimoun dir twa, mo integ mwa, me li pe kokin, li pe bat so zanfan ek so madam. Li enn predater sexiel, li fer domine ek so bann travayer ek so lepep. Ziri, ki ti prezide par Met Antoine Domingue ek ki ti konpoze de Philippe Atchuen, Safia Edou, Dokter Kumar Seren, finn departaz bann kandida lor baz pertinans zot konteni, solidite zot largimantasion ek zot metriz lar diskour an kreol morisien. Dan sekter lasante, nou pou koz azordi lor iminoterapi, enn tretman ki kapav geri enn kanser ki finn ariv enn stad avanse. Sa tretman la, li existe depi enn dizenn lane, me dan Moris pena li, mazorite bann pasian kanser al Lenn pou sa tretman la. Nou get reportaz Dasa Palasomi. Moris, mwa, bann la dir ou katriem stad, dan 6 mwa, bann la dir ou fini, tro tar, pa pou kapav fer nanye. Depi 2019, nou ariv 2025, mo ankor la, gras a iminoterapi. An 2019, Satish finn dekouver ki li ena enn kanser stad 4, apre ki li finn dekouver plizier timer ki ti pe afekte so bann organn. Bann dokter finn donn li zis inpe mwa pou li viv. Me li pa finn bes lebra e li finn swazir pou fer enn tretman par iminoterapi dan lopital Manipal dan Bangalore. Enn swa ki azordi pe prolonz so lavi. Mo fer premie circle, gras a iminoterapi la, mo resi fer operasion, sinon pa ti pou kapav fer. Kan ou fer iminoterapi la, ou pa santi ou sa kantite fatige avek, kouma fer simio, seve pa grene, ou kapav normal. Me fode sa travay avek ou. Erezman avek mwa, li travay inpe ki mo resi fer operasion. Kot ti ena ankor douzenn de timer, pa'nn res boukou, me pe ankor kontigne. Mo fer anlev lerin, pankreas 50%, ek mo larat fini tir net. Malerezman, bann konprime la, nanye ou pa gagne dan Moris. Tou mo bizin fer amene depi Lenn. Liminoterapi, ki finn devlope fer anviron 10 an de sela, li servi bann medikaman pou stimil sistem iminiter pou lit kont kanser. Enn tretman ki bien ser, me li kapav prolonz lavi bann pasian ki an bann faz avanse de bann kanser e li osi kapav akseler gerizon pou bann premie stad kanser. It's different from the conventional chemotherapy. It does not have Iminoterapi pa koz bann lefe segonder zeneral ki simioterapi konvansionel kapav amene. Li diferan. Alepok, kan ti pe koz kanser stad 4, lesperans lavi ti bien kourt, enn de mwa, parfwa mem pa enn an. Me azordi, avek iminoterapi, bann dimoun kapav viv plizier lane, sa depann lor tip kanser. Nou ena bann pasian stad 4 ki nou finn trete e ki pe viv plis ki 5, 6 an, sertin 7 an, e mem enn pasian ki pe viv depi 10 an avek sa maladi la. Medikaman bizin disponib e bann profesionel bizin aprann savoir-fer. Sa tretman la, li napa ankor disponib dan Moris. An 2024, 350 pasian morisien finn benefisie iminoterapi dan lopital Manipal dan Lenn. Pou kapav inform pli bien ek akonpagn bann pasian, finn ena enn sesion sansibilizasion ki finn reini enn santenn onkolog ek bann medsin zeneralis morisien otour de bann dernie avanse konsernan sa tretman la. Se enn nouvo, enn recent advance ki nou dir. Koumsa, nou osi, nou kapav kone kan nou gagn bann pasian dan nou OPD, nou kapav refer zot. Bann dokter bizin kone kan ki pasian kapav refere, ki pasian kapav avoy zot pou fer iminoterapi an Inn pou linstan. Lefikasite liminoterapi, li varye depi enn pasian a lot, selon kalite ek stad kanser la. Si li permet pou tret mazorite bann kanser, li toutfwa res inefikas kont bann kanser prostat, poumon ek anviron enn tier de bann kanser sin. Mo ti pe dir ou li dan bann tit, Limon Rodrig finn fer so lantre dan enn lemond bien ferme, enn lemond lix, lemond bann parfin ot kalite. Yellow Process finn devwal azordi Vwayaz a Rodrig, enn koleksion kat parfin inik ki permet ou dekouver otantisite Limon Rodrig. Nou amenn ou konn plis lor sa prodwi la avek Candy Mangra. Sa agrim la, li tre prezie dan Rodrig e li finn travers bann frontier pou vinn enn santer de lix. Se koumsa ki finn ne Vwayaz a Rodrig, enn proze don linisiativ inn revinn a Jean-Louis Roule, enn amoure de lil. Nous avons créé quatre parfums. Ces parfums s'appellent Voyage à Rodrigues. Vous en avez quatre, Island, Jardin Mamzelle, Corail et Basalte. Nous avons repris effectivement des noms de Rodrigues avec, sur la boîte, la localisation, c'est-à-dire la latitude et la longitude, ce qui permet de positionner Rodrigues sur l'échelle internationale. Plis de 260 planter, don 75 % se bann madam ki benefisie sa proze la, ki fonde lor bann pratik agrikol dirab ek respektie lanvironnman. Limon la, li exsepsionel, li adapte avek le tip de klima. Parski nou klima Rodrig, li diferan avek lezot pei. Dayer, nou pena polision, nou pena boukou lapli. Travay lagrikiltir, nou enn agrikilter. E anplis, kan nou ena limon, sa li donn enn benefik pou lekonomi nou lafami. Se later de Rodrig ki donn parfin partikilie a bann agrim. Julien Boule etidie bann konpozision sa later la. Rodrig, nou ena enn later ki alafwa volkanik e alafwa kalker, seki nou pena dan Moris. E sa, li permet later gagn bann eleman simik ki donn sa partikilarite dan pie limon. Sa lane la, le parfin pou lanse an Erop a lokazion Fet de Mer ek Ozetazini, enn inisiativ pou plas Moris ek Rodrig lor lasenn internasional ek ranfors vizibilite bien odela de bann frontier. Anou get nouvel letan aster la, sitiasion zeneral, enn divan leze lor nou rezion, previzion pou prosin 24 er. Azordi aswar, letan pou kouver ek demin gramatin pou ena inpe lapli dan lesid, les ek lor plato santral. Dan bann lezot rezion, letan pou kouver, tanperatir minimal pou ant 20 ek 22 degre lor bann oter ek ant 24 ek 26 degre lor lakot. Pou ena inpe lapli lor bann oter demin lazourne, dan bann lezot rezion, letan pou bon. Tanperatir maksimal pou ant 25 ek 28 degre lor plato ek ant 30 ek 33 degre lor lakot. Mare ot minwi 50 ek 13 er 6, li pou ba 18 er 50 ek 7 er 10, soley pou leve demin 18 er 13. Sa zournal la pe fini isi, madam, misie. Mersi ou finn swiv li. Mo retrouv ou demin midi pou enn lot pwin lor laktialite. Bonswar.